maˇ maˇ shiˍ yuˬ yaˇ-oˬ. Ngaˬ ve awˬ lawn saˍ laˍ yawˇ shaw hk'a piˇ leh, nawˬ heh naˍ chehˇ teˇ yanˇ htaˇ, zuhꞈ kiˬ le cawˬ tuˬ yaˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh yaˇ-oˬ. Teˇ maˬ ngaˬ awˬ lawn piˇ teˇ ha laˇ gaˇ laˬ, ngaˬ hpehꞈ bawˬ dawˬ hkanˇ kuˇ yehˇ leh, chi nawˇ ve ngaˬ teˇ g'aˇ leh a ve Kaˇ laˇ miˇ la tuˬ leh, dawˇ maw shaˍ piˇ yaˇ leh, hk'e te leh chi teˇ g'uˇ le ve teˇ htaˇ, Kaˇ laˇ hkawˇ maˇ shiˍ yaˇ pa taw pa haꞈ teˇ maˬ leh, hk'e te ve awˬ lawn hk'a peu-eˬ le a myaˇ saˍ laˍ yawˇ htaꞈ hk'e maˍ miˇ yehˇ yaˇ-oˬ. Ngaˬ chi teˇ pawˆ chi lo g'a kaˇ sheˍ lawˬ, a viˉ a naˍ Kaˇ laˇ miˇ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, baiˬ laˉ te leh, ha yuˬ leh, g'a laˇ laˬ sheˍ teˇ htaiˇ maˇ gaˬ leh, hk'e maˇ hkawˇ ngaˬ Liꞈ hpu hiˉ kiˇ lo, ngaˬ ve a caˍ yawˇ Kaˇ laˇ vaˬ teˇ g'aˇ Minnesota lo chehˇ ve, yawˇ a miˬ hk'aw le k'oˆ a yaˇ-oˬ. Hk'e te ngaˬ le liꞈ henˇ maˇ piˇ a pa taw maˇ laˇ yaˇ-oˬ. Hk'e te chi nyi hkawˇ yawˇ maˇ k'oˆ e vaˬ-oˬ leh ngaˬ chi hk'e k'oˆ a yaˇ leh, hk'e maˇ hkawˇ le g'a yawˇ chehˇ sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, a miˇ teˇ nyi teˇ haˍ pa gaˇ nawˬ, chi nyi hkawˇ le ngaˬ g'a k'oˆ e oˇ lo ve yaˇ yoˬ. Hk'e te leh g'a k'oˆ e le ve teˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ naˍ baˬ teˇ g'aˇ awˬ miˇ ma heˍ yaˇ pa taw, yawˇ g'a k'oˆ e lawˬ ve. Nawˬ le k'ai g'awˇ ve, yawˇ geh k'ai g'awˇ ve ca puˍ baˆ piˇ laˇ-oˬ. Ngaˬ ve ca puˍ baˆ yuˬ tuˬ ve yaˇ leh yawˇ, hk'e te leh teˇ pawˆ lehˬ ca puˍ baˆ piˇ tuˬ awˬ yanˇ yuˬ leh teˇ haˍ k'ai leh yawˇ geh teˇ geh miˇ la leh, chehˇ mawˇ yaˇ ca puˍ baˆ yuˬ tuˬ hk'e te awˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ geh ciˉ maiˍ lo a te leh yawˇ geh la leh cuˬ lo k'oˆ e hpawˇ le yawˇ geh hk'a gaˇ g'aˇ k'oˆ e tuˬ, chehˇ mawˇ e teˇ htaˇ, yehˬ puˍ hpfuhˇ suhˍ miˬ te leh heˉ miˬ awˬ kaˬ lo tawˆ a yoˬ. Hk'e te ngaˬ k'oˆ yaˇ lehˬ, awˬ hpfuhˇ hk'aˇ jaˇ ngaˬ yuˬ tuˬ hpu maˇ cawˬ ve yoˬ. Hk'e te teˇ pawˆ lehˬ yawˇ le ngaˬ k'ai viˇ gaˇ yaˇ lehˬ, caˬ jiˇ viˇ gaˇ yoˬ. Hk'e te yawˇ k'oˆ e hk'e te ve nawˬ, hk'oˆ hk'e taw gaˇ yuˬ taˇ le k'oˆ leh ngaˬ k'oˆ a yaˇ. Hk'e te ngaˬ awˬ htaiˇ hpu ma ma ngaˇ miˬ te leh, ngaˇ miˬ ngaˇ hpanˇ hk'e taw leh, yuˬ g'a k'oˆ yaˇ lehˬ, hk'e te ve nawˬ yuˬ g'awˇ ve ngaˬ awˬ yanˇ cawˬ ve chehˇ mawˇ lawˇ hk'aˬ htaˇ le hk'e te mawˇ ve k'oˆ a law ve yoˬ. Yawˇ hk'e k'oˆ piˇ leh teˇ shiˉ kaꞈ hpaˇ kaꞈ nawˬ yawˇ ngaˬ bon lawˬ kiˇ lo bon lawˬ piˇ teˇ htaˇ yawˇ ngaˬ chehˇ lo la leh, ca puˍ baˆ yuˬ tuˬ cawˬ chehˇ lawˬ. Ngaˇ miˬ teˇ hpanˇ suhˍ lawˬ 33 baˬ, Kaˇ laˇ hpu teˇ hpanˇ awˇ haw 30 dawˬ hpaˇ oˇ leh chi hk'e k'oˆ a yoˬ. Hk'e te teˇ pawˆ lehˬ ngaˬ le hk'e k'oˆ e, yuˬ loˍ leh piˇ leh, yuˬ loˍ leh piˇ maˇ yawˇ k'oˆ e, hk'e te laˬ leh, yawˇ geh leh k'ai leh yawˇ geh leh maˇ k'oˆ a mehˍ. Nawˬ teˇ g'aˇ leh le g'a te tuˬ lawˬ mehˍ, nawˬ leh le yaˇ k'o kaˬ lo g'a ha lawˬ mehˍ ve yoˬ. Yawˇ k'oˆ e, ciˉ maˬ hui te leh kuˉ hteˇ lo k'ai sheˍ, te leh kuˉ hteˇ lo te leh Amsterdam lo k'ai sheˍ, Htaiˇ hkuˇ k'oˆ e Holland lo k'ai leh, nawˬ teˇ g'aˇ leh g'a k'ai lawˬ. Hk'e te uˉ k'ai le nawˬ suhˍ naˍ riˍ hpaˇ k'ai gaˇ ve lawˬ. Hk'e te nawˬ teˇ ha mvuhˇ hk'a ciˉ yawˇ ha lawˬ leh, yawˇ naˍ miˬ shawˍ 10 mvuhˇ gaˇ leh te ve kaꞈ mvuhˇ hpaˇ k'ai gaˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ lehˬ e k'oˆ leh, ca puˍ baˆ yuˬ leh yawˇ shawˍ yuˬ ve leh, awˬ yanˇ gaˇ leh la ve teˇ htaˇ, ngaˬ hpehꞈ bawˬ dawˬ hk'aˇ yawˇ chi teˇ k'oˆ yaˇ lehˬ, nawˬ hk'aˬ nehˉ te maˬ shu baiˬ laˇ ve maˇ cawˬ cawˬ a mawˬ teˇ pawˆ la leh oˇ lo ca puˍ kiˇ lo yehˬ puˍ hk'aw lo, Kaˇ laˇ miˇ hk'aw lo geh yaˇ gaˇ ve maˇ geh leh awˬ hk'aˇ nawˬ g'a k'oˆ e vaˇ mehˍ ve lehˬ, hk'e te teˇ ceuˬ nawˬ te cawˇ sheˍ, hpu baˬ nehˬ teˇ pa shiˍ, Kaˇ laˇ hpu awˬ mawˬ oˇ lo yaˇ k'o kaˬ lo nawˬ miˇ ve yuˬ caˇ tuˬ, hk'e mehˉ ve awˬ nawˬ awˬ miˇ sha la ve yaˇ leh k'oˆ ve, awˬ miˇ sha la. Hk'e maˇ hkawˇ ngaˬ ve nyi ma hk'aw tawˇ yaˇ hk'e te maˇ te le te ha leh ngaˬ maˇ caˇ le chehˇ g'a ve. Hk'e te leh ngaˬ chi hk'e k'oˆ ngaˬ Liꞈ hpu cawˇ yehˬ lo chehˇ yehˬ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, shiˉ nyi gaˇ ve teˇ htaˇ ngaˬ awˬ maˇ caˇ leh, mvuhˇ shawˍ teˇ pawˆ, hk'e maˇ hkawˇ ngaˬ te yawˬ Liꞈ hpu g'aw leh G'uiˬsha geh bon lawˬ leh, 10 naˍ riˍ 30 gaˇ ve bon lawˬ yaˇ, bon geh la tawˇ leh 12 naˍ riˍ gaˇ ve htehˇ awˬ caˇ ve. Hk'e te pa taw teˇ pawˆ lehˬ la sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo gaˇ sheˍ teˇ htaˇ suhˍ naˍ riˍ hpaˇ gaˇ ve. Chaw hk'a pehꞈ hk'aˬ nehˉ chaw yi la la chaw teˇ hpaˍ oˇ yaˇ g'a maˇ sheˍ. Teˇ pawˆ lehˬ heˉ naˍ riˍ hpaˇ gaˇ nawˬ lehˬ, g'a te maˇ chaw le maˇ cawˬ maˬ caꞈ mawˇ e leh, Awˬ lo teˇ kaˬ lo teꞈ hpuˉ nehˬ shehˍ g'aˇ awˬ g'aˇ awˬ g'aˇ g'aˇ g'aˇ, nawˬ teˇ kaˬ lo teꞈ hpuˉ nehˬ nyi g'aˇ shehˍ g'aˇ awˬ g'aˇ. Heˉ, nawˬ lehˬ k'awˇ naˍ riˍ g'a te nawˬ shu miˇ nyi hawˉ ceh yehˬ teˇ paˍ ve g'aˇ ve shawˍ oˇ a laˬ. Hk'e te nawˬ lehˬ chiˇ mvuh nyi ceh teˇ paˍ ve mawˇ mawˇ teˇ pawˆ hk'aˬ lo shaw leh, awˬ hawˉ teˇ kaˬ leh awˬ htaꞈ teˇ kaˬ cawˬ leh, hk'e te teˇ pawˆ ma teˇ kaˬ chaw maˇ cawˬ hpehꞈ leh naˉ teˇ kaˬ taˉ ve yoˬ. Naˉ taˉ ve mehˬ, a laˇ teˇ chi g'aˇ kehˬ paˍ tiˉ leh naˉ teˇ kaˬ le. Aˉ yaˇ pehˍ ve chaw cawˇ lo leh to te leh, teˇ pawˆ lehˬ nyi ceh a laˇ k'awˇ naˍ riˍ g'a leh te nawˬ lehˬ, chiˇ mvuh ceh teˇ paˍ leh shaw tuˬ ve mehˬ teˇ pawˆ nyi g'aˇ shehˍ g'aˇ nehˬ leh chaˇ ve. Teˇ pawˆ lehˬ nyi ma k'awꞈ k'oˍ law ceh, chi ve teˇ paˍ leh shaw ve yaˇ pehˍ ngaˬ teˇ g'aˇ leh g'a chehˇ tuˬ law leh G'uiˬsha geh k'oˆ ve. Teˇ pawˆ lehˬ ngaˬ miˬ miˬ leh teˇ piˍ nehˬ gaˇ leh, kaˇ laˇ vaˬ teˇ g'aˇ miˬ chehˇ a caꞈ naˍ maˇ yaˇ ma, nawˬ hk'aˬ k'ai tuˬ ve yoˬ. Yawˇ k'oˆ ve yawˇ lawˬ dawˬ ve laˬ, lawˬ dawˬ lo k'ai tuˬ ve yoˬ leh, hk'e te nawˬ hk'aˬ htaˇ k'ai tuˬ le k'oˆ mehˬ, sawˉ k'awˇ naˍ riˍ hpaˇ k'ai k'ai tuˬ a. Hk'e te teˇ pawˆ lehˬ nyi ma hk'aˬ ceh ha lehˬ, awˬ chawˇ cawˬ lo dawˬ. Teˇ pawˆ lehˬ chehˇ chehˇ teˇ taˇ teˇ hkiˉ teˇ chi nyi mvuhˇ hpaˇ kaꞈ nawˬ lehˬ a k'aˉ g'a sheˍ, a k'aˉ tawˇ gaˇ leh, yaˇ maˇ maˇ lo a chi miˇ nyi hawˉ ki tawˇ chehˇ lo, teˇ kaˬ chehˇ ve chi maˇ mehˬ, hpaw laˬ lo, awˬ shehˍ hpaˇ teˇ jaˇ leh hk'e te, kaˇ laˇ hpu pa laˬ ve, hpu baˬ ve hpu yuˬ leh mawˬ piˇ leh, a k'aˉ yuˬ a leh piˇ a. Hk'e te mehˬ nawˬ nawˬ g'a leh, yawˇ k'oˆ ve nawˬ ve yaˇ ve yuˬ ve leh oˇ, ca pa sheˍ teˇ hpu pa leh yuˬ leh hteˇ ca yuˬ la ve leh, teˇ pawˆ lehˬ oˇ k'oˆ ve a ve, tuˉ awˬ cawˬ chehˇ leh oˇ ve hpu baˬ ke ke leh, hk'e te a k'oˆ hk'e te tuˬ naˍ maˇ shiˍ leh maˇ te jaw te leh, teˇ pawˆ lehˬ maˇ te jaw te te maˇ leh, a kaˇ viˇ dawˇ leh k'oˆ leh, chehˇ ceh yaꞈ hk'e te mvuhˇ htiˇ a leh teˇ pawˆ lehˬ, teˇ chi naˍ riˍ g'a ve teˇ nawˬ lawˬ chehˇ, yawˇ k'oˆ ve k'awˇ naˍ riˍ teˇ chi ngaˇ gaˬ la gaˬ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e te ngaˬ dawˇ hkawehˇ te maˇ te liˇ yehˬ k'oˆ yaˇ leh, k'awˇ naˍ riˍ shehˉ chi gaˬ yawˇ geh gaˬ ve k'oˆ leh, teˇ chi naˍ riˍ gaˬ ve le maˇ la mawˬ. Teˇ chi naˍ riˍ gaˬ le maˇ la mawˬ tehꞈ teˇ pawˆ lehˬ, chi ve hk'e chehˇ chehˇ ve awˬ mawˬ, ngaˬ yehˬ k'oˆ hpu geh tuˬ le ve ve ngaˬ k'ai maˇ g'a k'oˆ ve teˇ pawˆ, mehˉ ve awˬ mawˬ a ca ha maˇ mawˬ daꞈ ve ngaˬ k'ai le teˇ pawˆ lo, ngaˬ hpehꞈ paw taw hk'aˇ yawˇ k'oˆ tehꞈ, kaˇ laˇ miˇ lo yehˬ k'oˆ piˇ lo gaˬ ve maˇ geh awˬ naˍ, nyiˇ ce nyiˇ ce dawˇ lehˬ, a, naˬ hk'aw tawˆ lo k'ai leh yawˇ te chehˇ awˬ yiˬ k'oˆ ve leh, ngaˬ k'oˆ tuˬ te a leh piˇ cawˇ naˍ dawˇ yaˇ naˍ. Awˬ hk'aˇ nawˬ k'oˆ k'oˆ tuˬ te a ngaˬ awˬ hk'aˇ nawˬ k'oˆ oˇ maˇ k'ai vaˬ leh piˇ cawˇ naˍ dawˇ yaˇ. Hk'e te teˇ pawˆ lehˬ hk'e dawˇ la leh, dawˇ taˇ dawˇ yaˇ dawˇ taˇ dawˇ yaˇ nawˬ, a gaˇ ve k'oˆ te maˇ te le g'a la ve law, maˇ mawˬ le ngaˬ te g'a le, k'ai mawˬ yoˬ. K'awꞈ k'oˆ le awˬ mawˬ oˇ k'ai leh maˇ geh hteˇ k'oˆ law dawˇ leh teˇ pawˆ lehˬ, teˇ pawˆ lehˬ hk'e te, hk'e te leh te leh te laˬ leh awˬ yanˇ le teˇ chi nyi mvuhˇ gaˬ ve k'awꞈ a k'o, hk'e te teˇ chi teˇ mvuhˇ gaˬ te leh, caˬ cheˇ yehˬ leh ngaˬ le yehˬ k'oˆ ciˇ tuˬ caˬ cheˇ, yehˬ leh cheˇ nawˬ lehˬ, teˇ pawˆ lehˬ k'awꞈ na leh yehˬ hk'aˬ lo k'ai hk'oˆ hk'e te hk'aˬ lo k'ai tuˬ ve teˇ hpaˍ na ve kuˇ ve g'a chehˇ leh hk'aˬ cawˬ cawˬ. Hk'e te a nawˬ ve kaˍ paˍ oˇ ve teˇ maˇ, nawˬ kaˍ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve ve hk'aw a htoꞈ a htoꞈ kiˇ laˬ chehˇ le, a htoꞈ a shu kiˇ chehˇ le, nawˬ kiˇ chehˇ awˬ mawˇ chehˇ jaˇ laˬ shu kiˇ ve a shu ve miˇ nyiˇ gaˬ kiˇ chehˇ le. Oˇ leh naˍ, caˬ kuˇ hk'oˆ ve maˇ leh, yawˇ heh awˬ cawˇ cawˇ maˇ jaˇ leh, hk'e te teˇ pawˆ lehˬ, kuˇ ve maˇ te nawˬ laˬ vaˇ mehˉ maˇ ve, hk'e te g'uˇ k'ai leh, cheˇ mawˬ kiˇ teˇ kaˬ lo ci mehˉ teˇ pawˆ, chawnˍ hoˉ laˬ ve vaˇ hk'e te ngaˬ hk'e piˇ la. Ngaˬ miˇ nyi la yawˇ piˇ awˬ chawnˍ leh, a miˇ haˉ chawnˍ haˉ leh, chawnˍ chehˇ leh yaˇ shawˍ gaˇ ve ngaˬ ve awˬ chawˇ a caꞈ kaˇ laˇ yawˇ teˇ chi naˍ riˍ gaˇ leh te ve choˬ gaˇ la ve yoˬ. Hk'e te, teˇ geh a Minnesota lo k'ai dawˇ piˇ yoˬ. Hk'e te mehˉ yawˇ cheˇ mawˇ g'a, awˬ meh kuˇ ve leh na shaˍ kuˬ teˇ hpaˍ kuˇ ve nawˬ, cheˇ mawˇ cheˇ mawˇ piˇ nawˬ yawˇ pai teˇ te la leh, D8 ve D8, D8 lo k'ai oˇ leh pehˬ la hk'e te, teˇ pawˆ lehˬ k'ai leh te ji nawˬ, a caꞈ kaˇ laˇ vaˬ le la leh, yawˇ ve le cheˇ yehˬ ngaˬ leh yawˇ le mawˬ maˍ taˇ ve k'awꞈ leh cheˇ laˬ haˉ ve, caꞈ mawˬ tuˬ te ce yawˇ k'oˆ ve ngaˬ lehˬ, hk'e te cheˇ chehˇ laˇ yaˇ mawˬ leh, awˬ lawn piˇ teˇ hk'oˆ k'oˆ ve, ngaˬ kanˉ maˇ dawˬ yaꞈ nyi teˇ ha maˇ ve, kanˉ miˇ jaˇ ve k'oˆ ve hk'e te nawˬ, yawˇ ve cheˇ yehˬ ve te laˬ leh, yawˇ hpu baˬ ca pa leh a kanˉ yuˬ a leh, g'a dawˇ sheˍ. Hk'e te leh teˇ pawˆ mvuh laˬ leh, teˇ pawˆ leh yehˬ hpu hk'aw geh piˇ lo gaˇ nawˬ leh, ngaˬ ji leh hpu ceˇ Kaˇ laˇ vaˬ teˇ g'aˇ laˇ leh nawˬ laˬ-oˬ k'oˆ leh yawˇ hk'aˇ nawˬ g'a la-o leh, yehˬ nawˬ nawˇ tcuhˍ miˇ la-o k'oˆ leh, hk'e te nawˬ ngaˬ ve a caˍ Kaˇ laˇ ve g'a la, chi ve ngaˬ geh la sheˍ. Yawˇ ha ngaˬ shiˍ shiˍ k'oˆ ve leh k'oˆ nawˬ e hk'e k'oˆ ve cawˇ a yoˬ. Nawˬ Kaˇ laˇ hkawˇ yaw ve Htaiˇ hkawˇ yaw g'a chehˇ mehˍ la-o leh na leh, hk'e te a caˍ yawˇ g'a-o k'oˆ nawˬ. Yawˇ teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ na leh kanˍ paˍ awˬ hk'aw nyiˇ kiˇ laˬ yeˬ, a htoꞈ a htoꞈ kiˇ laˬ yeˬ, a shu ve kiˇ laˬ yeˬ. Hk'e te ngaˬ naˉ suhˉ teˇ hpaˍ kiˇ laˬ yeˬ, caˇ tuˬ teˇ hpaˍ kiˇ laˬ yeˬ, teˇ hpaˍ k'oˆ ve nawˬ. Yawˇ k'oˆ ve teˇ caꞈ naˇ hk'e k'oˆ ve k'ai hpehꞈ-o leh, g'a la yoˬ. Hk'e te pa taw, teˇ pawˆ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo a nyi dawˇ maˇ heˆ teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, a nyi te maˇ g'a tuˬ le, G'uiˬsha yawˇ chehˇ ca pa taw, te g'a sheˍ, g'a mawˬ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon ve teˇ ceuˬ a nyi G'uiˬsha yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve, G'uiˬsha yawˇ awˬ ceh maˇ ha shaˍ chehˇ sheˍ, chi hk'e g'a mawˬ sheˍ leh. Hk'e te pa taw, htawˇ dawˇ nawˇ dawˇ te sheˍ, maˇ la tuˬ k'oˆ e tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ dawˇ sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le, G'uiˬsha yawˇ g'a sheˍ pa taw, dawˇ law laˬ sheˍ awˬ ceuˬ lo g'a ga leh yaˇ nyi, a viˉ a naˉ awˬ chawˇ awˬ paˉ ha teˇ pawˆ g'a k'awꞈ mawˬ la ve awˬ bon jaˇ. Peˇ laˇ sheˍ ngaˇ hk'aw hk'aw lo a ciˉ saˍ laˍ yawˇ k'oˆ yaˇ kaꞈ shaˍ. Ngaˬ a viˉ a naˉ teˇ hpaˍ geh ka tiꞈ te ve laˬ sheˍ, ngaˬ k'awehˇ leh liꞈ hpu henˇ piˇ ve, teˇ pawˆ la tuˬ yaˇ-oˬ leh, k'oˆ ve laˬ sheˍ yaˇ. Hk'e te pa taw yaˇ nyi G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hawˉ lo G'uiˬsha yawˇ ha shaˍ ce awˬ hawˉ lo, a viˉ a naˉ geh g'a k'awꞈ g'a ve htaˇ, teˇ g'aˇ le le ve mehˉ hkawˇ ha g'a mawˬ ve htaˇ, ha lehˬ jaˇ leh awˬ chawˇ g'a te gaˇ sheˍ. Yaꞈ shiˉ saˍ laˍ yawˇ k'oˆ chehˇ ve, hpu shi mawˇ jeˇ teˇ hpaˍ awˬ suhˍ awˬ shaˍ kawˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le, a nyi ca dawˇ maˇ heˆ teˇ htaˇ, a yiˉ iˍ haw laˬ. A yiˉ iˍ sheˍ yaˇ. Hkeh ma hkawˇ mvuh yaˇ keh a yiˉ iˍ sheˍ, G'uiˬsha teˇ maˬ yoˬ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hkuˇ a lo G'uiˬsha yawˇ te g'a sheˍ yaˇ-oˬ leh chi hk'e k'oˆ laˇ sheˍ. Hk'e te pa taw, a nyi awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve G'uiˬsha haꞈ chiˇ daꞈ viˉ laˬ sheˍ awˬ ceuˬ haꞈ G'uiˬsha yawˇ mawˬ leh ha shaˍ piˇ yaˇ-oˬ leh chi hk'e yonˍ chehˇ yaˇ. Hk'e te pa taw, a nyi teˇ chaw leh maˇ te k'ai sheˍ g'uˇ suhˍ nyiˇ hpu haꞈ teˇ tawn nyiˇ tawn g'aw leh, yaꞈ suhˍ a nyi awˬ yanˇ nyi sheˍ awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ tuˬ, liꞈ hpu teˇ yuˬ laˬ sheˍ. Teˇ Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ sheˍ awˬ leh, Teˇ Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ sheˍ awˬ leh ka naˉ nehˬ a suhˍ ma te leh heˍ maˇ leh, teˇ tawn nyiˇ tawn teˇ tawn maˇ htehꞈ liꞈ ka naˉ sheˍ 22 ma ka naˉ nehˬ 37 ma te leh 39 leh awˬ hk'aw lo g'aw tuˬ yaˇ-oˬ. Teˇ Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ sheˍ awˬ leh ka naˉ nehˬ a suhˍ ma te leh heˍ maˇ awˬ hk'aw lo Htaiˇ ve awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ laˇ yaˇ leh, Htaiˇ ve haꞈ g'aw tuˬ yaˇ-oˬ ngaˬ. ท่านที่รักทั้งหลาย ขอให้เรารักซึ่งกันและกัน เพราะว่าความรักมาจากพระเจ้า และทุกคนที่รักก็บังเกิดมาจากพระเจ้า และรู้จักพระเจ้า ผู้ที่ไม่รักก็ไม่รู้จักพระเจ้า เพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นความรัก Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ sheˍ 22 ma ka naˉ nehˬ 37 te leh 39 leh awˬ hk'aw lo liˇ g'a chi hk'e k'awꞈ k'oˆ laˇ yaˇ. Htaiˇ ve awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ laˇ yaˇ. พระเยซูทรงตอบเขาว่า จงรักพระองค์ผู้เป็นพระเจ้าของเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจของเจ้า และด้วยสิ้นสุดความคิดของเจ้า นั่นแหละเป็นพระบัญญัติข้อใหญ่และข้อต้น ข้อที่สองก็เหมือนกัน คือจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง Teˇ geh a chiˇ mvuh leh k'awꞈ shaˍ. Ha kaꞈ ha pehˇ uiˍ jaˇ maˇ jaˇ leh awˬ bon laˇ shawˍ pehˍ a shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon haꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ce yaˇ. Nawˬ ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ce awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha nawˬ uˉ peunˍ sheh k'ai ce awˬ hawˉ lo a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ, teˇ nyi le le G'uiˬsha nawˬ haꞈ shaˍ leh ga shehˍ pa taw, tawˍ ce, tsuhˇ ce, luˇ ce, sheˉ ce, hpehˇ bawˇ dawˇ haˍ ce awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ haꞈ g'a pon ce, nawˬ ve awˬ bon haꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ce yaˇ-oˬ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ce awˬ nyi awˬ ha awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, a viˉ a naˍ Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ laˬ ce awˬ chawˇ awˬ paˉ teˇ g'aˇ le le haꞈ g'a k'awꞈ hpfuhˇ daꞈ mawˬ daꞈ leh, G'uiˬsha nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ haꞈ cuˇ leh, awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ tuˬ,